Laisa TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. 2025 ning Jun shata 25 ya, Chyahtum da praw praw ji 1 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Manawng mare hta hkali ana byin ai mare masha ni law nga ai rai nna, hkali ana byin ai machyi masha ni a matu n-gun si hte hkali si ni ra kadawn nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Du hkra ladaw galai shai ai hta hkan nna, hkum kahtet waw waw, hkum makret machyi ai lam, hkali ana byin ai lam ni law law byin hkrum nga ai rai tim, si jaw gawk kata, si mawan tum hprup nga ai majaw, si si gawn lajang la na matu mayak hkrum sha nga ai lam na chye lu ai. Manawng mare na mung shawa ni gaw Madung Yisun Hkauna Kambau bungli hpe galaw let shanu nga ai rai nna, Manmaw mare de na hpyen koi yen nga ai mung shawa htinggaw latsa da na matu mung, n-gu malu masha ni ra kadawn nga ai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Namti ginra kata, Myen hpyen gumshan dap kaw nta langai hpang langai shang nhtawm, mying jahpan hkan hta hpyen lahkawn ai lam ni galaw nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw chye lu ai. Ya ten ginra kata, Myen hpyen gumshan dap ni kaw, lam maw kaba hte lam braw shagu hta, shara jahkrat la nhtawm, mung shawa ni hpe sawk jep san jep ai lam, mung shawa ni a hpung ni du hkra ladu lai sawk jep ai lam, ginra masha ni tsun ai re. Namti ginra kata hta asak ram ramma ni hte la wa ngan ni hpe hpyen la galaw nan galaw ra ai ngu ai ga baw hte, nta langai mi kaw na marai langai mi n galaw n mai re ngu nna rim lahkawn ai lam mung galaw nga ai lam shi sawk hprawm ai tang madun da ai. Kayin mung Mawchi ginra na Hkye Twin hta, Myen hpyen gumshan kaw nbungli bawn 30 jan lang jahkrat bun ai majaw, mung masha marai sanit asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Pago ginra Minla myu Hkawm Ma mare hta, gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshan kaw mung shawa ni a dum nta 10 jan, wan na jahten kau ya nna, marai 36 hpe rim mat wa ai lam na chye lu ai. Mandalay ginra Nyaw U myu kata, Myen hpyen gumshan ni Jun shata 22 ya shani kaw hpyen n-gun jat htu shatut hkawm nga sai majaw, ginra mung shawa ni hprawng koi yen hkawm nga ai re lam na chye lu ai. Samung Dingdung Nawngcho hta, Myen hpyen gumshan ni hte TNLA hpung ni gasat gala majan shaja hkat nga ding yang re lam mung matut chye lu ga ai. Laisa TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.